Ой, ну скажи, сюсы лагбланы говорят, что ничего не солгадери, барыкар джага, сакам сибуд жану барыларын эрдере йоктору арас м аз күйгінен эдердерігер түйектері денетеріне. Келінгі кемінгі Россия барылық тоқтырын саға ұлатты. Бұл Росстат статистикадың көрдіқыт 1990 сылырдан жақтарды эрдер жан саға кылғы сылды бұд. Он тоғанағы сыллаққа қыратық тақсы түйен бара неме кетігінші сыллар сағылыңыларғыр түйер. Онтын аны кетігінші 5 сылтан бетті кеге олағы ұхан ері білетінер. Россия дүнен аспы сыл 2 сағырнаға чинчей түмігінен әркейе саға 6-10 сәтті, жақтар сәтті 10 сәтті ағат еббет. Онтын бігі республика бітігер. Еті көрдері әркейе олағы 6-10 үйгер, жақтар сәтті 15 сағыр дере ұхабыд. Эти медицина сайдыттан төрөттөх. Күн бүгүн Бихиги Республика битигер дороби хырыста булгар күстө камсахын тагыста. Устук операциялары холобур сүрөк көхүрү операциясынын ордулар нору көхүрүнү буландылар. Өсө кайдак сайды бар бутун Оксана Устинова репортажыгар сырдатар. Чахчы медицинага күнтөн-күн саңа технологиялары туханан жон тыынын салгыр атактыргар турар болулар. Урукко түгөр устук операциясына каянда кин кораттарга бетер таздой дүгө тиенең отурар болактарына билген картынатын. Онтон бир дестеринен телемедицина тарганы да болар. Саха серигер ам бастыгытын телемедицина көмөтүнөн холбону 2-нче лахын оголууда. Билген саха серин районунун ким балыгалары анал техниканын качылланылырлар. Эти көмөтүнөн бастадан туран кихи турга тута быхарылан салгы ханна кайда кам тенере чол кайдынар. Этенне сана авиация роскота биллагыйр. Бул сыл саңа тыгыр нюрбол ухун марны Легенда лохтога Виталий Иванов төбөтөгөр хан туран опсай турга билдемелтебде. Жукускайга дере аяныр кыга сууга. Онуха бир астар телемедицина көмөтүнөн быха себес катаксан улахан операция этеңге аспыта. Медицина көтен качествуатын тупсарыга республикаға анал тос қол үлелер. Маныға бир сүрін қайысыға сонын салалыры сайындары. Котыгулу Ленге Федеральный университетінен регенеративны медицина клетка технологиятын өретір научный чиншер лабораторията бир улахан проектынан кехи теритін көхірі болбуда. Сыныен өретті бігергеті тоқ бар тахымына аған екі кехеға бұнима тұттылан тұрар. Беге еті дерін бастары төттірі теріге кубулыр кына оны технология оңыраға кепті. Оно лаборатория, егер бігім инкубаторға тәрі клеткаларын үйіндерін барын, нормальный эквивалентный специальный пленкаларға ғыбам барын, онына пациенттарға білі бастырығыр трансплантация мұрауды. Бүйір бұр операция тұналықтуа хирурдар манны местетігір оңырыр болбуттара, соның болбадақ. Россия днен манны кеу органын көрер операцияға сылғы 9-тығыншы кейнадыер, холырын 16-тары біргіна, медицина ұсты көңөтінен туханыр. Манны кеперацияны Россия қолан 5 субъегіттен сүрбет өрдігер оңыролылыр. Ордық әлбәқ трансплантацияны Америка оңыролылыр, сылығығар сүрбе ағыстығыншы кейеға. Бұ көрдері бігі дөйді бұтыттан сүрбет өгіл әлбәқ. Саха сергер 2-тығыншы 16 сылаққа төрден 5 кейі бөр көріктін очыратығыр тұрбыта. Бөр ғырылақ кеқсана 300 кетеген түрір. Онтын бөр дұра сүрбеттер сүйінен ағыл. Бұлырын федеральный клиникаларға 2 кейеға бөр, 2 ғырғаққа бөр көхірудің ұңырбыттыра. Бұйыл бөр ғырылақ сәтті ғырғаққа оны бөр көхірудігір 5 операцияның ұңырғықтыра. Оның білген лаборатория специалистер өсі 2 бөдің бірайық қалсан үлелей қамсы хиджалар. Трансплантацияға нады елжен наға әлбейлі бет. Оны бігі болағына альтернатива құрдық етіне кеге бәйтін бөрін, тестволовой клеткалары ұлан, кубулыен лаборатория егер бір клеткаларын оңырын барын, бұл пациентге төндірі төттірі кенеға трансплантация, кенеға төттірі организмгар уған берек бұтын. Үйіз проект бұт отты бияға егер әме актуальный болар. Бұл лаборатория егер ұңық үйінерер проект ақ бұтын. Оның әмебілейін әме чинші ері тапқа хатча бұтын. Әме қасты ғыллақ. Аны медицины әдәрімсейді ден үйрақты ақтар бәлетілдір. Нұрубия Харыстабылын наука түттен чинчиге әдір специалист әлбір. Бүтіхек сылдарға саха жонын опсай тұрғын етене көлінеттен бәрелдер ғырылары чинчиге болғам тұғырылар. Қолыбур Феокла Винакурова саха жонығар кеңік тарғамын артриты өретір. Кене тәрінен бұл ғыры саха генетейбігер жайыта мұқтарға тіңнәті қатшын қатын. Оның қасырыннен ағыз 12 саста қолаттыр ғылдылдар бәлетен бет. Ашла бұ 27 генден бігеға бұ популяцияға верпіппет, дұрубай жоңы. Оның бірғана бұ андайду атономуқтарын бірғаныттан бігеға сақаларға ары үрдік болар. Олен бұл маңнық исследованиялар баралара мен сана бар самесі. Отын Юргун Готовцев сақаларға ұрдық тарған бұт құрта ғырыларын 2-тінші 13 сылтан сағалан чиншер. Бұл әтігер кене Илдархан Гранынлан тұрар. Ис үйес құрта ғырыда чөпчу саға мұ генетикатығар хайдақ жайырын тұрулыған өретер. Басам биолог болып ма бұдым. Әбәттір археолог.
кажется, биология хендера будет хаяута, чугас побуде. Ник инновационную улево это бар, она практика, он только дрэмэ киренер, он ник оборота на нер. А на юрдюк технология на туганы это тимирер. Сахабра астара сангаттан сангата хамгатак саллар. Билген жокускай га састарын туула ликрачанларга сюря, хону таханан систуну гугар, истеве тоғаларга имплантан турорар операциоңарар болулар. Вообще показательный күндіққа, вот индикаторы ден барды, билген холбуронна смертность улоккачата, общая смертность населения агасылай бир. Холвы Россия 12 сылай хетте промиль. Бир республикатар агасылай бир. Оно младенческая смертность, это улоккамай улоккан показатель быт, именно вот по охране детей ден күрдеккі, охрана здоровья детей, ол показатель был улоқ үші дүктіген, не бұйыл, а вот 17 сылға 5 сылай 1 промил болын тұрар. Оның дорове харысты была сайдарыгар, беге өттіптіптен еме улоқан вклад керер күрдікханына бұт, оның үшік линия бұтын тұтуға бұт. Качестволах медицина көмөтө көжүүстях сантиметрииттен бачы тутулуктах. Бу дорубия харыста былгар сударыстыбы онна кихи кыттыга сепетнестях болуутун төрүүтүгөр логурар. Маныхан ардас практикага киллери наукаттан сагаланара сихили чинчилер хайкабыллах. Онун дорубия харыста былын салаатаныга лохтетимин баттаха сайдар, тупсар, сорок салаага атын региондардагар эники көңө хажар. Оксана Устинова, Александра Хлопкова, Лина Сафронова, Георгия Хлопков, Николай Необутов, Джокускай.